Iqela eliphikisayo laseLesotho livakalise inkxalabo ngezakutshanje nezinefuthe elibi kuxolo nozinzo kweli lizwe. Ubuncinane mahlanu amaqela ezopolitiko aphumele elubala ememelela urhulumente ukuba abeke phantsi iintambo zolawulo. La maqela aphikisayo athi zininzi iziganeko zolwaphulo-mthetho ezikhokelele ekubeni eli lizwe labeSuthu ngokubanzi liphelelwe lithemba. Amaqela aphikisayo athi ukusweleka kwenkosikazi yenkulumbuso okungaqondakaliyo ukuya kokugwintwa kweenkumanda ezimbini kwakunye nezinye iziganeko zolwaphulo-mthetho ziqhorhe ingxoma likarhulumente kungoko benyanzelisa ukuba onke amagosa karhulumente alahle kwizikhundla zawo ngokukhawuleza. We demand that the Prime Minister and the entire government of Lesotho, popularly known as 4x4, must step down with immediate effect. They have failed the country. They have failed to govern. They have led the country into a crisis. Kwakhona kwanyanzelisa amapolisa ukuba angathathi icala kwezopolitiko xa eqhuba uphando ngokukhwintwa kwenkosikazi yenkulumbuso. We have been told that the Prime Minister's phone has been used. But now, who he was talking to, that is not being. Then we are saying the perception will be created that the police are not being professional, but this also they are reacting to a political pressure from another corner. Here we are just cautioning them. Amaqela aphikisayo kwanyanzelisa ipalamente ivule ngokukhawuleza ukuze iqubisane nombhodamo wezopolitiko kweli lizwe. Kungenjalo baza kungenela uqhankqalazo ngakurhulumente wentsebenziswano.